Pustite domaće i idemo mi. Ajde, pavet, znaš. Pavet. Ne, odi, sad nam se vozi. Ajmo. Mrakaća. Samo ne je prevrućna, ona je da ne odeš prejako. A ne, otisam krivo. Jel da? Ajde vozi negdje već, nije bitno, ajde. Nađi nešto zanimljivo. Ajmo, vuci to! Nema mi se šverca to! Kaj mi se šverca s tim povlačenjem? To je taj airline. Nisam pojelo nijedno da sam za bar pušteni. Pazi, stani! Dobro? Da, a dirajte se mi ne pametite.
Kao otkrio si Ameriku. Stari moj! Šta si ti radi? Stari moj! Dakle, strgo si sat. Jesi dobro? Tu sam uletio. Tu ti, evo, gledaj kak te bacilo. Odletila mi ruka s volana skroz.